Şömine kullanımında doğal kaynakları korumak, enerji maliyetlerini düşürmek ve düşük karbon ayak izi oluşturarak çevre dostu uygulamaları benimsemek mümkündür. Daha az odun kullanarak daha fazla ısı elde edebilirsiniz. İyi kurutulmuş ve kaliteli odun kullanmak hem daha az atığın oluşmasını sağlar hem de daha az odun tüketir. Şöminenin kapı veya cam kullanımıyla hava akışını kontrol ederek yakıtın daha verimli bir şekilde yanmasını sağlayarak enerji tasarrufu sağlayabilirsiniz. Kül artıkları, konsept çalışmalar ve geri dönüşüm şeklinde değerlendirilebilir. Şöminenizin ve bacanızın düzenli olarak bakımını yapmak hem güvenliği hem de verimliliği arttırır. Şömineyi düzgün bir şekilde kullanarak düşük karbon izi oluşturabilir, evinizi daha çevre dostu bir yer haline getirebilir ve enerji faturalarınızı düşürebilirsiniz.